Halo, apa kabar? Selamat ketemu lagi dengan channel Sama BTV. Hari ini saya di rumah Mas Dodi Priastono di Karangdaleman, Mertoyudan. Ini pasiennya cukup banyak. Saya mau ketemu Pak Mulya. Pak Mulya itu awak bis malam, jurusan jauh. Pernah sakit batuk dan sekarang sudah sembuh. Terus kesini nganter saudaranya. Nah, itu Pak Mulya itu yang pakai jaket coklat itu. Kita temui Pak Mulya, mudah-mudahan memberkati banyak orang pengalamannya. Dan jangan kapok berbuat baik, jangan lupa berbuat baik. Terima kasih. Gusti kula nyuwun tambah ning jiwa sekering rokok. Halo, selamat siang Pak Mulya. Ya, selamat siang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bisa diperkenalkan Pak Mulya? Nggih, saged. Nggih nami kula Mulya wonten mawon. Ya asli Tidar Warung Magelang. Nggih, niki kronologi kangge penyakit kula niku Bisa campur bahasa Indonesia, Pak? ya, nggih. Ya. Ini saya punya keluhan itu waktu segitu, gini dulu aja, saya kan seorang driver bis putra remaja, kadang ya Gunung Hatta gitu. Keluhan saya itu kalau di bis sekarang itu kan nggak ada yang nggak AC ya Pak. Semua AC. Jurusan nah, mana Pak? Jurusan waktu di Gunung Hatta saya Malang Jakarta. Ya. Setelah di Putra Remaja kemarin itu saya Jogja Palembang. Oh, jauh semua ya Pak ya? Ya, AC-nya nyala terus. Nyala terus. Nah, itu masalahnya. Maka dari itu saya itu terus yang nggak tahan itu masalah batuk Pak. Masalah batuk. Kalau nyopir sambil batuk kan malah bisa goyang-goyang Pak. Bisa Pak, bisa goyang. Kalau ada lindu itu ngepasi pas di Palembang itu di jalan tol aja bis bisa goyang-goyang, masalahnya pas ada lindu. Oh, ada gempa ya. Lanjut. Ya gitu Pak ya. Saya terusin. Nah terus saya punya keluhan kalau di AC itu yang nggak kuat saya masalah batuk. Nah, waktu itu saya sampai satu setengah bulan lah batuk terus. Nah, setelah ada teman yang namanya Pak Rianto asal dari Bandungan itu ngasih tahu ke tempat Pak Dodi di Karangdaleman sini. Ya alhamdulillah saya rokok ini Pak, rokoknya seperti ini. Oh, rokok Habat. Ya. Ini harga 22,5, harganya kurang lebih segitu. Itu manjur sekali untuk bisa menyembuhkan batuk saya. Kenyataannya saya cuman beli 2 bungkus waktu itu, 2 bungkus untuk rokok. Belum habis 2 bungkus 2 hari itu belum Pak. Batuknya udah sembuh. Batuknya langsung reda ada. Cuman ada sedikit-sedikit. Sampai sekarang ini udah hampir setahun saya udah enggak batuk lagi. Alhamdulillah. Gitu. Pak Mulya berapa kali terapi di sini? Terapi alhamdulillah cuman baru 2 kali. 2 kali. Ya, bisa dihitung 2 kali aja gitu. Iya. 3 kali sama ngater ini adik ipar gitu. Iya. Itu 1,5 bulan waktu batuk itu jarak jauh berapa seminggu berapa kali jalan Pak? Seminggu itu terus saja Pak. Kalau Malang Jakarta itu terus dari sana sore, dari Malang sore sampai sana pagi, nanti sorenya dari sana lagi ke sini ke Malang gitu. Oh iya. Tapi kalau Palembang kan Jogja sampai Palembang itu 1 hari 2 malam. 1 hari 2 malam. 1 hari 2 malam. Oh iya. Dari jauh ya Pak ya. Paling enggak ya 1 minggu itu 1 PP gitu. Sampai sekarang rokoknya itu Pak? Atau ya, berhenti merokok? Masih ngerokok Pak. Masih merokok. Masih ngerokok. Berhenti juga bagus kok Pak. Jangan Pak, nggak boleh. Saya hiburannya cuma rokok ini aja. Hiburan. Nggak ada lain. Cewek juga nggak, rokok aja. Hiburannya. Nah ini Pak Mulya nganter saudara-saudaranya. Sakit apa itu? Sakitnya itu ada yang saraf kejepit, terus ada yang apa keluhannya ya tadi saya kurang dong. Tapi ya ini saya ikhtiar aja ke tempat alamat Pak Dodi sini untuk penyembuhan lah. Ya insya Allah bisa sembuh lah gitu. Kalau dulu batuknya itu
pernah periksa ke dokter, Pak? Pernah periksa ke Sakit dokter. batuk apa Udah katanya? 3 kali saya periksa tapi ya obat habis. Batuk lagi. Obat habis batuk lagi. Ini alhamdulillah kok ngerokok ini tadi 2 hari udah sembuh, sampai sekarang udah hampir Kembali 1 tahun. driver lagi, menjadi driver lagi. Sementara saya Pak, karena orang tua udah tua, jadi saya sementara berhenti dulu. Berhenti dulu. Kasihan orang tua di rumah sendiri. Oh iya. Kalau Pak Mulya, ini kan rokok ini kan sulit didapat. Kalau beli rokok di mana? Ya kalau sumama ini contoh adik saya ini ya, adik ipar itu. Rumahnya Bandung. Ya nanti kalau misalkan paling dia ngomong sama saya terus nanti saya poskan lah, beselkan. Oh dikirim. Kirim ke paket ke ya? Paket lah. Oh iya. Mudah kalau masalah itu sih mudah. Oh, kalau ini untuk orang-orang teman-teman yang sakit seperti Pak Mulya, apa himbauannya? Ya himbauan dari saya pribadi yaitu kalau bisa ya memang rokoknya itu enggak menyebar kemana-mana ya Mbak, enggak jauh juga ya bau Pak. asapnya. Nah itu mungkin masih lingkungan Magelang, maka dari itu kalau memang yang agak jauh ya saya sarankan kalau bisa itu ke tempat Pak Dodi dulu, nanti misalkan kan bisa langkah selanjutnya bisa dipaketkan atau gimana lah caranya. Oh iya. Alamannya itu di mana ya, sini Karangdaleman ya Pak ya? Iya, Karangdaleman, Danurejo, Mertoyudan. Danurejo, Mertoyudan gitu. Oke Pak Mulya, terima kasih berbagi Ya, pengalamannya. sama-sama, Pak. Semoga teman-teman yang lain juga sehat. Ya, insya Jangan Allah. kapok, berbuat baik. Nanti kalau ada teman yang agak sakit apapun nanti tetap saya bawa ke sini. Mudah-mudahan nggak ada teman yang sakit, Pak. Iya, mudah-mudahan nggak ada. Ya. Oke. Makasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.